mara tshimbila ri tshi ḓakani u tevhela mbudzi. A thi zwino riṋe ri vhafuwi na thoma ra tevhela mbudzi na mvula i khou na ni khou zwi vhona, mara u mufuwi ndi mufuwi nga si mufulule. Khezwi a bvelela nga hafha ni khou vhona vhafhethu hu khou tamba fhasi ha kereke hafhaḽani, kereke ya khotsi yanga, kereke ya Madzhini Khiya. Ndi Venḓa na mukalaha vha ndi kerekeni ya Lambisa SCC ya ndi hanefha. Yona yona zwa straight. Aku gena? Ina tu gena? Na zako ndui? Oh, okay. Yes. Rekoda mbudzi vana va mukalaha. I khou na vhana vha mukalaha, mvula ya mibvumbi, mvula i sina dziphenyo na mithathabo, mvula ya zwiḽiwa, vhana vha mukalaha. Ri hanefha Venḓa ḽa Tshikamuro ḽi sala dziṅwana na nḓala. Ri khou tshimbila na hanefha matopeni ri ḓo zwi itisa hani. Ri khou tshimbila ri khou dzhia zwifuwo vhana vha mukalaha, zwifuwo the goats the goats. Na zwiḓivha vhana vha mukalaha the goats a dzi ḽi musi hu na mvula, khe dzi sokou ḓi imela. Ndone dzi khou thoma u ḽa zwino ngori mvula i khou tsha nyana. The goats dza nga hafha dzi khou vhonala.